қатырлы мен ғажап бір мезгілді кешегіна болған шекілді көз алдымда тұра сенің сынам өзәлдіктінің ғажап мезгілі сағышлардан ғазапланған мәлді мәшақатлы тұрмыш ішінде шыңлап тұрды сенің назлы таушың сені көрдім бек еш түшімді өтті еллар дәртлі ғашқынылар қиялларының барын тұзғытты шыңлап тұрған назлы таушымды мен езіңді хәтті ұныттым мәхбус болып тұрмыш зинданында тыныш қына өтті күннәрім бір кімді де шашып яратмадым көз яш төгіп сиям демедім жүрегімді қабат ұяттың сен кешегіне болған шекілді көз алдыма келді сенің сының өзәлдіктің ғажап мезгілі ләззәтләнеп типті ярсу ерек аның үшін қабат оянды мәхәббәт һәм илхам ләззәтләнеп сүю шағында ол янды. Рахмәт.